Igama lakhe ngusisi Noqobelo, intombazana elapha eNtwasheni, eNgcobo, kweli phondo leMpuma Kapa. Abantu abamthanda kakhulu bathi nguFresh Milk. Mhle lo mntana, mhlophe, ucacelekile, akanamdintsi. Uthi uyazazi uba uyintombazana entle. Ebesibonisa uba wenza ntoni xa elive apha kweli qonga lunxibelelwano uFacebook. Uthi she encourages women to be natural and embrace their melanin, kutsho le ntombazana. Uthi abantu abangoosisi bangazijiki, ngoba kaloku ikhona into enoosisi fike bezijika ngenxa befuna uimpress abantu abangoobhuti. Uthi bangakulinga bazitshintshe, uba umntu ezelwe emnyama makabe mnyama, uba uzelwe emhlophe makabe mhlophe, uba uzelwe entsundu makabe ntsundu, loo nto ayiyo makayamkele ngoba yindalo kaNdikhoyo, kutsho le ntombazana Noqobelo. Abantu abangoobhuti baseNtwashini eNgcobo ufike bembuka lo mntana bathi, yho, ngathi ngunodoli lo mntana, akasemhle mani, yho, akasemhlophe lo mntana. Ufike abanye bemfunxa, abantu besithi kanje, awusemhle Noqobelo, ngubani umntu wakho, kutsho ababhuti baseNgcobo. Uthi khe imdike futhi yena loo nto leyo. Uthi as a woman who's so beautiful and natural, uthi I get so tired of getting these compliments, but ke ndikhule ndinjalo, ndingathi ndingunodoli, hence ku the way. Lo mntana Noqobelo bekhe wayentibaneni kuloyise kule veki phelileyo. Kuthiwa abantu basentibaneni bebengawuvali tu umlomo. Yho, hayi, siyaqala uba umntana amehlo amzuba athini, ngumntana phi lo mhle kangaka yanana, ngumntana phi? Yazi umntana amantombazana bangafunda lukhulu kuye. Abe esithi Noqobele, ndizawuhamba mna apha eNgcobo mna, ingathi ngendindijonga nje ndizanishiya apha mna, ndizawuhamba mna. UNoqobelo uthi ufuna uhlala kumazwe aphesheya, yena udike uhlala eSouth Africa, iSouth Africa ayimdeservi lo mntwana. Uthi ke ngoku uza kufundisa abantu abangoosisi about i-skin care routine. Uthi uyazazi uba uyintombazana entle, ngoku akafuni ukuba nomona ebantwini ukuba abantu abangoosisi bazenza njani iinzipho, baziphathe njani isikhumba sabo ukwenzela babe nomfaneleko, bacaceleke. Uba ngulo umntu ongubhuti ufike esithi, Noqobela, ndicela uva isandla sakho sisi, yho, awusemhle, awusemhle Noqobela, khandibambe nje apha esidleleni. Ibe ngulo mntu ongubhuti athi, khandibambe apha esidleleni Noqobela, undiphule apha esidleleni, ngoba mhle kakhulu lo mntana. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndingubisi lebelo Mdlezane, ndizalwa katata uXhensa kumisiwe, ndisentwashini eNgcobo eBathenjini kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoncoma uSinoqobelo, akasemhle.